Urhulumente wentshona Kapa unomngeni wezindlu ezingama-560,000 560,000. Iphulo lezindlu lase-Highbury Park Housing Project eliseKales River liqulathe izindlu zikarhulumente, izindlu zamagqala omkhosi omzabalazo nezo zincediswa intlawulo ngurhulumente. Abahlali baxelele abasemagunyeni ngenkxalabo yabo ngokuthengiswa okuthe gqolo kwezi zindlu zalamagqala omzabalazo nezo zikarhulumente. No, that is not fair. It is unfair for people who's getting houses and then for, like the mother said, you must stay in the houses for 8 years. But you stay only for two years and you're selling the houses. Iphondo lethi libona oku njengesenzo solwaphulo mthetho nokutyeshelwa kwesolotya likazwelonke lezindlu zikarhulumente. One house was marketed on Facebook for over 550,000 rand. One of the military veteran units, which I didn't even visit, but the community leaders informed me, sold for cash for 850,000 rand. Isixeko sithi lwabiwo mali olusuka kurhulumente lunqunyulwe phakathi ngomnyingo wama-50 ekhulwini ukusuka kwizigidi zama-600 ukuyotsho phantsi kwezigidi ezingama-300. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC, ndiseKales River.